Эргэлы медали оонньотооччулар билигин буллаҕына холуур 15 киһиттэн боронса медали даҕаны ылар олус ыарахан буолар. Холуура бу билигин биһиги Харысхан Баппаҕай, Үөһээ Бүлүү уонна Ньурбаттан Михаил Николаев. Михаил Николаев былырыын кини аатыттан Тарскай чемпионаты дорҕоонноохтук ааттаммыта. Ол курдугуттан 18 эрэ саастаах сылдьан республика эр дьоҥҥо чемпионатын боронса медалин хаһайын буола сылдьыбыта. Ону оттон дьэ Харысхан Баппаҕай сүүйбэ атахтаан баран эргиттэ. Ахсаан түөрт нулга буола түстэ. Харысхан Баппаҕай оттон бу ылан этэр буллахха мастерствота даҕаны онуттан опыта даҕаны. Аны биир көбүөрбүтүгэр А көбүөргэ олохтоох бөҕөс Леонид Попов уонна кино тахсааччыта Дьааҥыттан Николай Борисов киирсэ сылдьаллар. Онно Леонид Попов ахсааны бастакынан аста уонна биир нолга кыайан иһэр. Хомойуох иһин бүгүн биһиги икки көбүөрү тута сатаан көрдөрбөппүт. Инньэ гынан то биһиги бу киин көбүөргэ болҕомто уурабыт. Манна көмүс медаль былдьаһыыта буолуоҕа. Оннуттан кэккэ хас ыйааһын аайы кэккэ үһүс миэстэни былдьаһыы. Быйылгы чемпионат бэһэ эмиэ хаста даҕаны тоһоҕолоон эппиппит. Республикаҕа тустуу сайдыбыта сэттэ уонна дьэ саха бөҕөстөрө биһиги олимпийцтарбыт Павел Пинигин, Роман Дмитриев, Александр Уйбанов Монреаллааҕы Олимпиадаҕа дьэ өрөгөйдөрүн 5 сылларыгар ананар. Оннук биһиги улахан улуу убайбыт эмиэ Александр Николаевич Иванов күрэхтэһиибит аһыллыытыгар кэлэн көрбүтэ. Оннуттан аһыллыы церемониятыгар кэлэн эмиэ тыл этэн үөрэн-көтөн барбыта. Харысхан Баппаҕай ахсааны 5 нулга оҥордо. Баалларын барытын үллээн ылаадьар. Харысхан Баппаҕай тон билэрги курдук Осетияҕа баран университеты бүтэрэн кэлбитэ дии. Оннуттан билэрги курдук эмиэ улахан ыйааһыҥҥа Россияҕа оттон биир бастыҥ оскуола буолар Хотугу Осетияҕа. Онно баран эмиэ опыт ылан, күүһүрэн тустуу оскуолатын ааһан билигин бу республика биир лидера буолар улахан ыйааһын. Ол кэмҥэ, ол кэмҥэ Леонид Попов ахсааны икки нулга оҥорбут Николай Борисовы баһыйа тутан иһэр. Дьэ, Леонид Попов кырдьык бу күрэхтэһиигэ бэйэтин олус үчүгэй өттүттэн көрдөрдө. Финалга олох кыранан эмиэ тахсыбатаҕа диэххэ чугас этэ. Билигин 4 нулга оҥордо. Онтон биһи көбүөрбүтүгэр буоллаҕына 7 нулга Харысхан Баппаҕай туһатыгар буолла. Бастакы эргиирбит өссө бастакы түһүмэхпит өссө түмүктэнэ илик. Ол эрэн харысхаммыт олох эрэллээхтик кыайан иһэр. Оттон Акаверга Леонид эмиэ утарсааччытыгар эмиэ биир даҕаны баалы биэрэ илик, 4 нулга ахсаанын кыайан иһэр. Бэһэҥҥи күҥҥэ холоотоххо бүгүн оттон көрөөччүлэр элбэхтэр бытта. Онон бу уораҕайга трибунаҕа миэстэ уһугун кэриэтэ диэн көрөбүн. Оннук оттон Чорочуттан элбэх эмиэ массыына кэллэ диэн эппиттэрэ, эмиэ границаҕа тураллар эҥин диэн сурахтар бааллара финаллары көрө баран иһэбит диэн. Оннук олай. Онно нэһилиэктэртэн эҥин бэйэлэрин уолаттарыгар ыалдьа кэлбит буолуохтаахтар. Онтон киин трибунаҕа мен манна гиллэн көрдөхпүнэ улуустар аҕа баһылыктар бар. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһун аҕа баһылыга Дмитрий Иванович Тихонов баар. Уус Алдан аҕа баһылыга Василий Петрович Алексеев кэлэн олорор. Онтон Таатталар эмиэ Бытта Айаал Семенович Бурсов икки күнү быһа толору эмиэ бу чемпионаты көрө сылдьар. Оннуттан биһиги бу Николай Николаевич Тарскай аатынан чемпионаппыт биир үтүө үгэстээх. Ол курдук хас биирдии ыйааһыҥҥа улуустар баһылыктара, оннуттан атын даҕаны спонсордар диэххэ да, бэйэлэрэ туспа бирииһи туттараллар. Анал бириистэри. Анал бириистэри холобура 57 киллээхтэргэ Таатта улууһа Илларион Федосеев аатынан бирииһи туттарар. Бастыҥ бөҕөскө диэн Уус Алдантан эмиэ администрацията баһылык эмиэ анал бириис туттарыыга чэти курдук эмиэ элбэх биһи билэрбит курдук Вячеслав Карпов аатынан Чурапчы командата туттарар. Ким Вячеслав Карпов аатынан бириис 65 килоҕа хүрбэккэ сылаахтан онньонор эбит сыллата. Онотон ким көрүстүм манна Вячеслав Павлович. уола Павел Карпов кэлэн эмиэ бэйэтэ бэйэтэ туттарыаҕа. 30 тыһыынча диэтэ. Ол кэмҥэ, ол кэмҥэ Харысхан Баппаҕай ахсааны 9-0-га оҥорон сылдьар биир балл наада киниэхэ. Ыраастык кыайарыгар. Михаил Николаев былырыын Ньурбаларыттан үөрдүбүтэ, боруонса медаль хаһаайына буола сылдьыбыта. Быйыл оҥкотон дьэ итиспэтэ диэн эмиэ бытта да. Тоол эмиэ мааҕын эппит санаабытын эмиэ өссө биирдэ туоһулуур диэххэйин да конкуренция кырдьык үрдээт үрдээбит ол баас чахчы 125 киилэ. Көҕүс тустаҕын диэн бу кэбиргөллүүр арбитр Николаевы сэрэтэр, Михаилы Харысхан ыга сылдьар кибер таһыгар таһара сатыыр эрээри пока табыллыбат биир баалы пока хатаан ылбакка сылдьар. Оксе халбарыйан албас оҥоро сатаата Михаил эрээри Баппаай контроллуу дьоруна көбөр таһыгар таһаран кыайыны ситистэ. Уон нулга Харысхан Баппаҕай. Биһиги кыах баар булаҕына билигин камерабытын уларыттахпытына А көбүөртэн эмиэ бүтэһигин хапсыһыы бүтэһигин көрүөхпүтүн сөп буолуо. Түөт нулга ахсаанынан да. Анна. Ким Леонид Попов кыайан иһэр. Онно эмиэ күрэхтэһиибит хапсыһыы бүттэ диэххэ 25 секунда хаалла. Харысхан Баппаҕай эҕэрдэлиибит боруонса медали бэйэтин хамаандатыгар Үөһээ Бүлүүгэ аҕалбытынан. Оннуттан бары ылдьааччылары, ылдьар дьонун эмиэ эҕэрдэлиибит.